Метон марани го и наистина го ка. Трани го доромина. Защо гостянки никогда не сдавайся. Англичано гостянки никел дел не сдавайшенс. Вперед, го. Меги метона. И метони гаузамаки. Надо похуй. Метона. На метона. Да, походинки бетабики, вече няма речезет, няма мотивация по тилко тогда. Розме гамаки. Куной нощта. Нахуй ще нададем я. Как нардума гушна крафте да кансамери. Розме градно. Метоне. Ох, ронджоно не падвади на къма. Има метона. Тони стак. Ana kama ki baka mai dali pasminita pa dal kasyon ka. Oy, duko, taş mı ya? Lala çet. Polis to na moni. Odini. O taş abisan skala e. Olabilir lan. O taş Роми, руймата тук шума озмекши. Чивак штич, но кайфки савди. Ето го чичат, чико дори охезет на хардай, ча не ме муно, фавет не ме муно. Te ci megri, fai l'otculta taboristo na monna. Sono inaptita, أنا لا في موضة ماي Dagim. Vezane bo, vezani. Nambri bo. Ama kya tupayda, odami mırdagi bombayım bıray. Kumsan, odami mırdagi gaunu mizanaku. Ama kya takay faloni da, haynata da ya sabol. Ami brata megan, ami sistra da çimegan, sratan. Brata bromega, sistrara sro. Хитка, хайна го фямакя, халат и сърхи кожени танат, ай пусти чияй. Ами сърхаме го пусти крокодилай. Не, хитка, крокодил сърхба дамаки. Гандо гайрони, драги домой керони.